Hai teman-teman, kembali lagi bersama saya di Titik Nol YouTube Channel. Nah, dalam video kali ini kita akan bahas tentang 15 kosakata dalam antonim bahasa Inggris. Apa aja itu? Jangan lupa untuk selalu subscribe, like, dan komen video kita ya. So, in this video we're gonna talk about 30 vocabularies of antonym in English. Yang pertama ada start, mulai, dan stop, berhenti. Start, mulai, dan stop, berhenti. Let's start now. Ayo mulai sekarang. Don't stop, keep going. Jangan berhenti, lanjutkan. Start, mulai, and stop, berhenti. Dua, bikin, memulai, dan finish, menyelesaikan. Bikin, memulai, dan finish, menyelesaikan. I begin work on it. Aku mulai mengerjakannya. I will finish my work. Aku telah menyelesaikan pekerjaanku. Bikin, memulai, and finish, menyelesaikan. Tiga, come, datang, dan go, pergi. Come, datang, dan go, pergi. Here he comes. Ini dia, datang. I got to go. Aku harus pergi. Come, datang, and go, pergi. 4. Give, memberi, dan take, mengambil. Give, memberi, dan take, mengambil. Give it to me. Berikan padaku. Don't take it. Jangan diambil. Give, memberi, and take, mengambil. 5. Sit, duduk, dan stand, berdiri. Sit, duduk, dan stand, berdiri. Sit down, please. Tolong duduk. Stand up, please. Tolong berdiri. Sit, duduk, and stand, berdiri. 6. Like, suka, dislike, tidak suka. Like, suka, dan dislike, tidak suka. I like drinking coffee. Aku suka minum kopi. I dislike eating banana. Aku tidak suka makan pisang. Like, suka, and dislike, tidak suka. 7. Love, cinta, dan hate, benci. Love, cinta, dan hate, benci. I love you. Aku cinta kamu. She hates you. Dia membencimu. Love, cinta, and hate, benci. 8. Forget, lupa, dan remember, ingat. Forget, lupa, dan remember, ingat. Don't forget to read the file. Jangan lupa baca file ini. Remember me, please. Tolong ingat aku. Forget, lupa, and remember, ingat. 9. Sleep, tidur, dan wake up, bangun. Sleep, tidur, dan wake up, bangun. I'm gonna sleep tonight. Aku akan tidur malam ini. You have to wake up early. Kamu harus bangun lebih awal. Sleep, tidur, and wake up, bangun. 10. Open, membuka, close, menutup. Open, membuka, dan close, menutup. Open the door, please. Tolong buka pintunya. Close the window, please. Tolong tutup jendelanya. Open, membuka, and close, menutup. 11. Wear, memakai, take off, melepas. Wear, memakai, dan take off, melepas. I wear my jacket. Aku memakai jaketku. I take off my shoes. Aku melepas sepatuku. Wear, memakai, and take off, melepas. 12.
buy, membeli, dan sell, menjual. Buy, membeli, dan sell, menjual. We buy bag. Kita membeli tas. She sells the car. She sells the car. Dia menjual mobilnya. Buy, membeli, and sell, menjual. 13. Come in, masuk, dan go out, keluar. Come in, masuk, dan go out, keluar. Come in to my home. Datanglah ke rumahku, atau masuklah ke rumahku. I need to go out tonight. I need to go out tonight. Aku harus keluar sekarang. Come in, masuk, and go out, keluar. 14. Ask, bertanya, dan answer, menjawab. Ask, bertanya, dan answer, menjawab. I ask your loyalty. I ask your loyalty. Aku bertanya kesetiaanmu, atau aku mempertanyakan kesetiaanmu. My answer is only for you. Jawabanku adalah hanya untukmu. Ask, bertanya, and answer, menjawab. 15. Find, menemukan, dan lost, hilang. Find, menemukan, dan lost, hilang. I have found you. I have found you. Aku telah menemukanmu. They have lost their money. They have lost their money. Mereka telah kehilangan uangnya. Kenapa kita menggunakan found padahal ada find? Karena dalam kalimat di sini found adalah bentuk verb 3 dari find, karena memiliki auxiliary have. I have found you, sehingga artinya aku telah menemukanmu. Sama seperti they have lost their money. Di sini kita juga memiliki auxiliary have menggunakan verb 3 dari lost. They have lost their money. Mereka telah kehilangan uang mereka. Nah, ini tadi teman-teman 15 kosakata antonim dalam bahasa Inggris yang bisa kita pelajari dan kita gunakan dalam kehidupan sehari-hari. Karena itu, jangan lupa untuk selalu mempraktikkannya dalam kehidupan sehari-hari agar kemampuan kalian selalu meningkat dalam speaking. So, thank you for watching my videos and see you next time. Bye-bye!